Maikanem Abilin. Tinapalabas, dinamag ni Rina iti amana ni Don Simon, no kasano ti kinapatagnakan kwa na. Imbagamat ti Don, anapatag-unay kan kwa na. Pinid daw ni Rina nga isublina dagiti inagaw na adaga, akas panang ipanaknak na iti kinapatagnakan kwa na. Ngam saan ngay manugot ti amana. Iti sabali apangir, agrubrubatan ni Victor, iti kinasarita ni Ella. Dinamag na, no asino kadarina kan ami, ti ay ayatan na. Itagagayem, at tuyin tituloy ti nobela tayo ana paunwan. Maikanem Abilin. Victor, asino ka di atalaga ti ay ayatan? Ni Ami, wenno ni Rina. Ante Ella. Asino? Ni Ami. Ngam apay nga rod, ani Rina ti ikalaysam. Apay, awan ka din ti sabali apamuspusan. Tapno isubli ni Senyor Simon dagiti daga nga inag-agaw na. Asaan anas kan nga agsakripisyo ti ayan-ayat yo kan ni Ami. Ante. Saan mo ka di anapanunot ti panagsagaba ni Ami? No kasta ti aramidam? Oh. Anya ti planom? Ibagam ko makanyak, Victor. Tadyak patyan nga ikalaysam ni Rina. Idinto ta ni Ami mat ti ay ayatam. Ante Ella. Tungpalem ka di ti karim ka ni Rina? Nga ikalaysam? No bilang ta isublin ni Senyor Simon dagiti inag-agaw na adaga? No tungpalem, kasanumaten ni Ami. Anya tinamnamaem ang mapasamak. Anya, Victor. Apay, papa. Apay, adi mo kayat ni isubli dagiti daga nga inag-agaw mo. Saan ka di maumdas dagiti sanikwam? Anas kan pailaang nga agawam ti kuko ti sabani? Huston! Kaya pa mga ulit ang payday tarina. Kanjak kaya ito adakamatang pay ti may papan iti daga. Maka umaka. Ngam, papa. Huston kunakmat! Lukas na. Saan dak nga rod apod no apatpat gan, papa? Gapot adiyo pinatgan ti kidaw ko. Agkidaw ka iti sabali. Basta saan aday taabanag. Lukas na nga rod. Kayat ko tagkidaw iti sabali. Sige, ibagam lang iha. Ipaay kukun ka. Basta saan ati maipapan iti daga. Mangaramid kayo iti pamuspusan. Tapno ikalay sanak ni Victor. Anya? Ni Victor? Wan, papa. Kayat ko asyak ti ikalay sa ni Victor. Gapo ta iso ti ay ayatak. Mangaramid kayo iti pamuspusan, papa. Tapno ikalay sanak ni Victor. Awanan dagiti soldado dito San Isidro, iha. Pimanaw dan. Amok data. Ngam agaramid kayo iti pamuspusan. Tapno agsubli ni Victor kat ikalay sanak. Anya? Dita ama paniknakak. No talagamat laang ipatpatagdak nga anak yo, papa. Babaan ti panang tungpalyo iti kalikagom ko. Agmauyong ka ka din, Rina. Dadya Victor ti kayat mo? Ha? An-anwag day kay atao. Iso tay ayatak, mama. Sanak nga umanugot iti kayat mo ang mapasamak. Urayan niya ti mapaspasamak. Diyak kayat day ti Victor aparakan ka. Taapay, mama. Iti anya aga po. Basta diyak kayat. Saan nga iso ti kayat ko aparakan ka? Saan akaskan ko na? Diyak kayat ti mamirmiraot apakiasawaam. Anya? Panagkunayo ka di kat mamirmiraot ni Victor, mama? Ha? Saan, mama? Baknang ni Victor. Kat iso ti kayat ko amang ikalay sa kanya.
Kumusta ti pagnayo tungan? Senyor, saan mi naabutan tayo dyan nga announcer iti radyo? Ito tipon no, senyor. Sige, siputan nyo anay bag. Kayat ko apatayin yon. Areglado, senyor. Diyak kayat ti manakibiyang nga tao. Nang runa, kat siyak pa ititirtirain tayo dyan nga announcer iti radyo. Naturad mat. Ngam sana mabalin kanyak tilawlawatan na. Iso apatayin yon. Wan, senyor. Anya, kastagayam tinapasa Makela. Wen, ma'am. Maasya nakitan ka ni Ami. Ngam binalakadak idin. Kayat ko sumurot kanyak dito yung mansyon nyo. Ngam di na kayat. Gapot ati kayat na kat agibalas. Kaasiman. Iso at talaga ti ay ayatan ni Victor, ma'am. Agin inayat da. Nga uray idi ubing dapay. Kasta ka di. Malagip yo kadipay, jay insagot yo ka ni Victor akwentas. Ha? Naamuak nga da insagot yo ka ni Victor akwentas. Dua akwentas, ma'am. Katimay sa, imbagayo ka no nga isagot na iti babae anapatagkan ko na. Juan, malagip ko. At dain sagot ko akwentas kini Victor. Timaysa, ni Ami tinangisagutan na. Kaya't asawin day ta. Ni Ami ti babae anapatagkan ko na. Kasta. Kasanod ni Rina. Day ta ti dinamag ko sakbay apimanaw. Ngam di na sinong batan. Anya. At nababae rin mo rin ti radio station. Ngam sa balimat. Saan ka nung iso ti agnagan iti Elisa? Wan nga raw. Anya nga tatiro pati agnagan iti Elisa. Masabol ngag sigurado tatungan. Amangan met no patayin taday diya babae. Ngam sa balimat gayam. Wan, iso nga damag tagaw mo na. Si kagayam ti agnagan iti Ami. Napintas ka balasang ko. Ami, iso ni Ma'am Carlota, ti ina ni Victor. Ha? Kumusta kayon, ma'am? Nasaya at latta balasang ko. Sika, kumusta kan? Kastoy, ma'am. Di kagdanag. Makarwar kayo matlaang ditoy. Da kami iti tumulong kada kayo, tapno makarwar kayo. Agyaman kami, ma'am. Kat ni Victor, patyak nga da plano na. Basta agsingsingpat kayo kuma dito'y nakaibalutan nyo. Saan kayo nga agaramid iti may kaniwas? Iti kasta? Nalaklaka ti irurwaryo. Wen, ma'am. Ami, ipanamnamakan ka. Sika ti agbaligi. Iti daytoy akaso, ken iti ayat ni Victor. Gaputada kayo ti maikari, iti tunggal maysa. Saan akon amang namnama iti dayta, Auntie Ella? Noan niya ti pagayatan ni Victor, iso ti masurot. Ikalay sanan to ni Rina. Kat awan ti makapagbaliw iti dayta. Ha? No pa'y kasta? Agtali na adlat ti panagayat ko kenkwana. Nga maagpatinggala ditan. Ami, Nasaya ti plano ni Victor. Isakripisyo na ti panagayat na kanyak. Para iti pagsayaatan dagiti tattao, anaagawan iti daga. Isu adayawan tayo dayta plano na. Kat maragsakan iti dayta apang nagdang na. Ayan ni Bart. binaon ko ang nag-deliver iti marihuana. Anya. Ado ti kwarta na ijay asukik, Simon. Maminsan lang nga gorder, ngam triple mat ti ibayad na. Kasta?
Isu adakkel ti makukwartak iti negosyo a marihuana. Gaputa saan anaimot dagiti suki. Alah, ibagam to ngarod ken ni Bart inton sumangpat. Takayat ko kasarita. May mayat ngamin no iso ti agtingnay. Apay, anya ti ipaaramid mo kan kuana? Adda tao akayat ko apatayen na. Ti kanayon amang kontra kanyak. Sino? Ti maysa a radio announcer. Ha! Awan bayd na. Nagturod lakit din amang pasagid kanyak. Agas laday karkarit na. Ha! Sana siya ti kalabanan na. Gaputa talaga nga ipapatay ko. Tay babae nga ibagbagak idikan ka? Wan, iso. Ipapatay mo? Wan, itigas ta. Saan atuladen dagiti kakadwana? Saan asyak ti karkaritan dagita ababasit at tao? Adda nakitang ado a babae ang naggapo dito'y ayan mo, Ami. Ha? Ay, sino dagiti? Dagiti tao ang mangipatpatag kanya. Talaga? Anya ti ibagam? Apay nga imay ka? Awan? Imayak tawan maaramidak ijay mansion mi. Isa na lagip ka. Kumusta kan? Nagsarita kayo kadikin ni Victor sakbay apimanaw? Oh, apay adi naksungbatan. Nagsarita kayo kadi? Apay adam damagam. Ti saludsod ko ti sungbatam. Nagsarita kayo kadi? Wan. Anya timbaga na? Awan tinapatag ang nagsaritaan mi. Sigurado ka? Amangan mat nagululbot ka. Ma'am Rina, anya ka di payla ang tikayat mo aparwaran? Saan ka di nagkarikan ka? Nga ikalay sana ka? Nulakit di ta isubli ni papamdag iti daga nga inag-agaw na? Kat? Kasanon na saan? Kasanon na saan nga isubli ni Papa? Rumbang nga isubli na. Gaputa saan namat ako ko. Kan may sa. Nagkarika kadagiti kakadwak anapukawan iti daga. Inkarim atulungam ida. Sa ita, saan amatong palti karim? Ni Victor laang tikayat ko. Awanan bibiyang ko kada kayo. Dakas kayo. Iso ama sa pulmat nga ikaryo da ita dito'y pagbaludan. Anya. Sorry langan, Ami. Siyak tinagbaligi. Iso asaan kan amang namnama ama karuwar dito'y pagbaludan. Gaputa dito'y kan amatay. Mabulok kan dito'y. Siya kundi mang tulong kini Ami, Ella. Mangsapulak itinalaing nga abogado aparakan kwa na. No kasapulan ama panak ijay syudad. Kat sapulak tay gayam ko ichay nga abogado. Aramida. Ma'am. Maawatak ida. Isuda kadagiti pada na ang nagrebelde. Amin da kat adda saksakitan tinakam da kini Mayor Simon. Sobrang kayam ti kinadakas tayo as Simon Alpan. Talaga, ma'am. Isumat lagayam atunggal makitak ida. Agburak at dagos ti darak. Tsaka mono apay. Demonyuda at talaga. Ami, adalinutok apara kada kayo. Agyamanak, Ante Ella. Wen gayam, kuna ni Ma'am Carlota asidadaan at tumulong kan ka. Kaya't namot ang makarwar ka dito'y. Kat madusa ti lalaki anang dadael itibiyag mo. Ante. Kan oray ni Victor. Patsak launay nga adda plano na. Kat amok aparakan ka, Ami. Gapo ta si Kati ay ayatan na. Ante. Agyamanak no kasta. Ngamamuyo ka di. Sa bali ti atap ko kanirina. Kaslab da sa bali apanggap na. Anya?
Idi payla ang adakas ti panggap na kanya. Kat patyak nga ore addaak diti pagbalutan. Pagaramidan nak iti dakas. Amangan paikit din, no? Agbaligin amang patay kanya. Anya. Nalaklakanan nga ipatungpal ti kayat na kanya. Iso ano bilang, tadakas to ti mapasamak kanyak dito eh. Amo yun ton, no asino ti akin gapuanan. Ipapatay na ka ni Rina? Saan nga agpatingga day chay, aging ga si bibiyaga. Anya. No pay kasta, agan anadak. Rumbang laeng ami. Aganad ka. Pangaasim, di mo itulok adakas ti mapasamakan ka. Ante. No apay ngamin apimanaw pay laeng ni Victor. Rumbang kumaan nagtali na udlatan dito San Isidro. Tapno mabantayan na kayo. Ami, agan-anad ka kanayon, ha? Agsipot ka kanayon. Kan agsirip ka. Tadi mo amuno asino ti kalaban mo ditoy. Amangan paikit din no ti taltal kem ata o ditoy. Kat iso ti aramatan da amang patay ken ka. Iso nga aganad ka akanayon. Saan na napuntaan tungan? Nasiglat mo tayo, babae. Wanganad, nakapaglamang. Omega, surutan ta. Sana makalisi ka na taday niya, babae. Patayan ta. Sino ti pinaltugan da? Dayjay. Babae tinaglamang iti dayjay na lingad apaset. Apay nga ta? Nitong anday dya. Kaya't asawan day ta. Isuda ti mangkamkamat iti dayjay babae. Nakabelo. At ka din nakita mababae at imaray dito eh. Siyak ti pagdamdamagan na. Umaligayam. Umagantungan. Dayjay. Napanan ti kadwan nitong an. Saan da makita ti babae iti naglumungan na? Anya ti basol dayjay babae? Kan asino dayjay babae? Asit gak. Kampay idi. Lumabasak iti ayan na. Takitaak no asino? Dayjay, timalyaw. Kasla da kaing ingas na. Kasla... Ni Elizabeth. Juan, ni Elizabeth. Anya ti mapasamak iti dayta agundaway, gagayem. Di luwana denggen ti tuloy ti nobela tayo na pauluan. May kanam abilin. Nobela ni Virgil Paclay, direksyon June Ributaso. Technical and musical scoring John Ligligan. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. May kanam apin.